Зэдын аймагай Алтан-Булаг нютагта «Боргойн хонин» гэһэн фестиваль гурбадахияа үнгэржэ байна. Эндэ Буряад Уласһаа болон бусад можо нютагуудһаа олон зон суглараад, боргойн хони туршахань. Баргагойская баранина — для нас это праздник, праздник души, национальный праздник, праздник для всех наций, для объединения народа. Ну, бүхы Буряад ороноо зон суглараа л даа, тээ. Монгол аха дүүнэрэмнай олон ерээ, Сэлэнгын аймаг, Дархан-Хууль аймагһаа, Булган аймагһаа, тиигээд Эрхүү можоһоо ерэһэн хүнүүд олон байна. Тиигээд манай бүхы, ну, Буряад оронной ерээ л даа. Эндэ хабаадагшад мяхаар, эдеэ бэлэгээр, буряад үндэһэн болон дэлхэйн эдеэ шаналгаар дүй дүршэлөөрөө хубаалдана болон мүрысэнэ. Энэ болохоор бас нөгөө Монголын бүр эртний одоо хоол их одоо соёл, ил гал дээр махыг шарах утаанд. Тэгээд энэ бас хоолны соёлоо Монгол одоо ахан дүүс болох одоо Буряадын ард түмэнд бас үзүүлье, харуулъя, амсуулъя гэж ирсэн байгаа. Гээд боргой мах эдихэдэ илгаатай байдаг. Гээд махыень шанахада гээд өөхэ юумэншье нэгэ ондоо, нэгэ шара байдаг, нэгэ юм шарлаад яагаад. Фестивалиин тамирай программада бүхэ барилдаан, мори урилдаан, һур харбалга, волейбол болон һээр шаалган гэхэ мэтэ ороо. Гадна бүхэли үдэр Монголой, Сэлэнгын аймагай, Улаан-Үдэ хотын болон Зэдын аймагай зохёохы бүлгэмүүд тоглолто харуулаа. Мүн тиихэдэ хүүгэдтэ зугаа нааданай тусхай талмай эмхидхэгдэһэн байна. Аяна Санжаева, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Зэдын аймагһаа.